Tallinna linn on rajamas Lasnamäe algusse Pirita nõlvale Eesti kõige nüüdisaegsemat tipphaiglat, Tallinna haiglat. Koondates ühte suurde haiglasse kõik erialad, mida Tallinna keskhaiglates praktiseeritakse. Tallinna haigla on Eesti jaoks ülisuure ja pikaajalise sotsiaalse mõjuga projekt. Üks trump modernse haigla puhul on see, et uus haigla võimaldab kasutada parimaid ja nüüdisaegsemaid kõrgtehnoloogilisi võimalusi, mida vanades haiglahoonetes pole tihti lugu võimalik kasutada. Targa haigla uus meditsiinitehnoloogia parandab oluliselt Eesti arstiabi kvaliteeti ning muudab uuringu ja ravitsükli järjest kiiremaks ja lühemaks. Meditsiinilinnakusse on esmalt tulemas Lasnamäe tervisekeskus, mis planeeritakse valmis saada juba 2021. aastal. Lisaks on meditsiinilinnakusse planeeritud veel mitmeid hooneid, mille sisu saab luua vastavalt vajadusele. Tallinna haigla peaks valmima 2025. aastal.